Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, welcome back to Tika. ようこそティカへね、お戻りくださってありがとうございます。 Today is Kids Sunday. 今日は子供のための日曜日です。 Wesley, we need Takeshi's mic louder. So the kids are going to be with us, and we're going to have a lot of fun. そう、今日は子供たちが一緒なんでね、楽しいこといっぱいありますよ。 I need to stop and remind parents that if your kid needs to go into the Sunday school room, there's a live stream of the service in the Sunday school room with red curtains. もしお子さんがね、ここにいない方がいいというか、後ろの教室の方に行った方が良ければ、そちらの方でもウェブでプリーチングの様子は見ることができますのでご利用ください。 But you're free to stay here. そう、ここにいてくださってもちろん構いません。 Today, our study of 1 Corinthians continues. そう、今日はね、コリントの信徒への手紙1の勉強を続けていきます。 So last week we looked at the first verses from this letter. 前回はこの手紙の最初のいくつかの説を見ていきました。 Paul began by reminding the Corinthians that Christians live by a different set of values than everyone else. パウロはコリントの人々に、クリスチャンは他の人たちとは異なる価値観を持って生きているということを思い出させることから始めています。 People normally evaluate the worth of others and themselves by their wealth, nobility, education, and beauty. 普通人々は他人や自分の価値を富、お金があるかとか、気品がある、教育、あるいはどんな教育を受けているかとか、美しさで判断します。 But Paul reminded the Corinthians that Christians don't value themselves or others according to these things. けれども、パウロはコリントの人々に、クリスチャンは自分や他人をこれらの価値では判断しないということを思い出させています。 But why does Paul need to remind the Corinthians of something so basic? けれども、なんでパウロはコリントの人々にこんな基本的なことを思い出させる必要があったんでしょうか。 Kids, do your parents ever have to remind you to do things that are really basic? 子供たち、両親、基本的なこと、簡単なことをすることを思い出させられることがありますか？ How about brushing your teeth? そう、歯磨きどうですか？ Do your parents ever have to remind you, brush your teeth? 両親はあなたに歯を磨くようにって思い出せたことがあります。It's such a basic thing, you know? それはとっても簡単で、とっても基本的なことです。 But kids forget to do it. だけど子供たちはそれことを忘れます。 And sometimes they don't forget. 時として彼らは忘れてはいません。 They just don't want to. ただやりたくないだけなんです。 I know none of you are like that. But how do your parents know when you don't brush your teeth? だけどどうして歯磨きしてないっていうことが両親に分かるんでしょうか？ How do they know? どうやって分かるんですか？ Do you know? I'm going to tell you a secret we have as parents here. It's your stinky breath. そう、それはね、あなたの口の匂いなんです。 It gives you away every time. そう、隠してもいつも分かってしまいます。 Kids, you know what? 子供たち知ってましたか？ The Corinthians had stinky breath. コリントの人たちも口の匂いがあったんです。 Paul knows that they have forgotten something as basic as just, brushing your teeth. パウロは歯磨きのように基本的な簡単なことを忘れていたということを知ってるんです。 He knows this because some people brought him a report about the Corinthians. コリントの人々について報告が届いていたんで、彼は知っていたんです。 They said, the Corinthians are divided. コリントの人たちは分裂してるって言ってました。 In the ancient world, teachers were like rock stars. 古代の世界では先生はロックバンドのスターのようでした。 People followed different teachers. 人々は異なる先生についていきました。 And people wanted to be connected to the coolest teachers because, it just made you look good.
そして人々は最もかっこのいい先生に関係したかったんです。 You なぜならそれは彼らをよく見せたからです。 You could connect yourself to a teacher by listening to his teaching. 先生の話を聞くことで本当は先生に関係することができるんですけど、 But if you were rich, you could take a different approach. だけどお金がある人には違うやり方がありました。 You could give the teacher, some money. It's like, I have some money here. But yeah, you could give the teacher money. そう、お金を先生にあげることです。 And actually, the one giving the money often got more fame and more respect than the teacher himself. そして実際にはお金をあげる人は先生自身より多くの名声や尊敬を得ることがありました。 So some of the Corinthians are saying, hey, Paul's my teacher. あるコリントの人たちはパウロが私の先生と言ってました。 Aren't I cool? 私かっこいいでしょ。 Aren't I smart? 私とても利口ですよね。 And others were saying, Apollos, he's my teacher. 他の人たちはアポロが私の先生なんですよって言ってました。 He's much better than Paul. 彼はパウロよりずっといいでしょ。 Aren't I cool? 私かっこいいよね。 Aren't I smart? そう、私利口でしょ。 Others said, oh, Peter, he's my teacher. 他の人たちはペテロが私の先生なんですって言ってました。 And others said, hey, you know what? I don't even need a teacher. 他の人たちは私には先生なんていりません。 I have Jesus. 私にはイエスがいます。 But they had all missed something as basic as brushing your teeth. けれども彼らは歯磨きのように基本的なことを見落としていたんです。 Our value as Christians does not depend on our education. 私たちのクリスチャンとしての価値は教育によってもたらされるものではありません。 And it doesn't come from using our money to support teachers. そしてそれは先生を支持するためにお金を使うことによってももたらされるものではありません。 That's how normal people think. まあ普通の人はそんなふうに考えます。 But we Christians, we're not normal. だけどクリスチャンはちょっと普通ではありません。 We think about everything kind of upside down. 私たちはすべて逆さまに考えます。 Kids, go ahead, stand up and go like this. 子供たち立ってこんなふうにやってくだ Come さい。 on, come on, stand up. 立ってみ You やって adults み can て。 do it too. Everyone stand up. みんな立ってください。 Put your head down and say, I think upside down. I think upside down. I think upside down. 逆さに考えます。 But Pastor Chris, what does it mean? I think upside down. だけどパスタクリス、逆さに考えるってどんなことなんですか？ I'm so glad you asked that. そう質問してくれてとっても嬉しいです。 Let me show you. そう、お見せしましょう。Hudson, I want you to help me. ハドソン、手伝ってくれますか？ So come up here, stand up here. ここに来て立ってください。 So this, you recognize this? What is this, everyone? A cross. これ十字架ですよね。 So what I'm going to do is I'm going to strap Hudson to the cross. Okay, Hudson, arms up. そう Okay. ね、今十字架を彼に縛り付けてるんです。 Okay. I was going to use nails, but 釘は使ってませんけどね。 Lindsay said no. So リンジーがダメだっつってました。 I got magic tape, マジックテープで留めてます。 and it doesn't work as good, but maybe someday. I'm joking about that in case you're new. Okay. Hudson, you're a very, very calm person being crucified. Okay, almost there.
It's okay, we have insurance. So, how would you feel if you had to walk around like this? Go ahead, try to walk back and forth, Hudson. こんな風にして歩かなきゃ Okay, どんな風に感じ turn ますか very carefully. Keep walking. You know, I think that people would notice you if you went to school like this. 学校にこんな格好で行ったらね、みんな気がつくでしょうね。 They would say, "What's wrong with that kid? この子どっかおかしいのって言うでしょう。 He's weird." 不気味な人ですよ You're ね。 not weird, Hudson, I promise. It would be kind of hard also to do basic stuff. これはね、基本的な簡単なことをするのもとっても難しくなります。 So take a drink, Hudson. Go ahead. 水飲んでください。 Okay. It's hard, right? You can't do basic stuff. 難しいそうですよね。簡単なことでもできませんよね。 What about brushing your teeth? そう、歯磨きどうです？やってみてください。 Go ahead, give it a try. There's no way, right? 絶対できませんよね。 You're probably happy about that. I can't brush my teeth, Dad. Sorry. 多分ね、その方が嬉しいでしょうけどね。私にはできませんって言いますから。 People, you know, most people, that is, probably not Hudson, but most people would feel pretty embarrassed to go to work or school like this. まあほとんどの人はこんな学校でね、学校や仕事に行かなきゃならないって言ったらとっても恥ずかしいでしょうね。 If you think about that, then you might start to understand how embarrassing the cross was to people 2,000 years ago. まあそんなことを考えると2000年前の人たちにとってどんなに十字架が恥ずかしいものであったかを理解し始めるかもしれません。 The word cross was a swear word in the first century. 十字架っていう言葉は1世紀では罵りの言葉でした。 Parents would scold their children. Don't say that word. That's a bad word. 親たちは子供がそれを言ったら叱ったでしょ。そんなことを言うんじゃありません。 Crosses were shameful. They were gross. 十字架は恥ずかしい、とっても嫌なもんでした。 They were used to only execute the worst and the poorest criminals. それらは最悪で最貧、最も貧しい人たちを処刑するのに用いられていました。 Do you want me to let you go? 自由にしてほしい？ I'm going to let you go. 自由にしてあげますよ。 Thank you very much, Hudson. You've been a good sport. For most people, crosses were an embarrassment. まあほとんどの人にとって十字架はとっても気ま悪いことでした。 Crosses were the opposite of what people valued. 十字架は高く評価されることの反対でした。 Crosses, that is, did not symbolize wealth, nobility, education, or beauty. まあそれらは富とか気品とか教育、美しさなどは象徴していませんでした。 But I want you to listen carefully as the kids read what Paul says about the cross. Kids, time for the scripture verse. パウロが十字架について何と言ってるか、子どもたちがその説を読んでくれるんで一緒に聞きましょう。Go ahead. 1 Corinthians 1 verse 18 to 21. For the message of the cross is foolishness to those who are precious, but to us who are being saved, it is the power of God. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, the intelligence of the intelligent I will frustrate. Where is the person? Where is the teacher of the law? Where is the philosopher
author of the age. Has not God made foolish the wisdom of the world? For since in the wisdom of God, the world thought its wisdom did not know him, God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Well done. Verse 22 to 25. Jews demand a sign, and Greek look for wisdom. But we preach Christ crucified, and stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, preach Christ the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than man's wisdom, and the weakness of God is stronger than man's strength. Well done.十字架の言葉は滅びに至る人々には愚かであっても救いを受ける私たちには神の力です。それはこう書いてあるからです。私は知恵ある者の知恵を滅ぼし、賢い者の賢さを虚しくする。知者はどこにいるのですか？学者はどこにいるのですか？この世の議論家はどこにいるのですか？神はこの世の知恵を愚かなものにされたではありませんか。事実、この世が自分の知恵によって神を知ることがないのは神の知恵によるのです。それゆえ神は御心によって宣教の言葉の愚かさを通して信じる者を救おうと定められたのです。ユダヤ人は印を要求し、ギリシャ人は知恵を追求します。しかし、私たちは十字架につけられたキリストを述べ伝えるのです。ユダヤ人にとってはつまずき、異邦人にとっては愚かでしょうが、しかしユダヤ人であってもギリシャ人であっても召された者にとってはキリストは神の力、神の知恵なのです。なぜなら神の愚かさは人よりも賢く、神の弱さは人よりも強いからです。Thank you. You guys did a great job. In these verses, Paul declares that Christian values take their shape from the cross. これらの説の中でパウロはクリスチャンの価値は十字架によって具体化されていると言っています。He does this through two contrasts, foolishness and wisdom and weakness and strength. 彼は2つの対比、愚かさと知恵、弱さと強さを通して説明しています。We start with foolishness and wisdom. まず愚かさと知恵から始めます。Let me ask you, what is the most foolish thing you have ever heard of? 皆さんに聞きますけど、今まで聞いた中で最も馬鹿げた愚かなことは何でしょうか？ You know what? I thought I knew the answer to this question. これ自分でね知ってると思ってたんですけど、 Kids, what do you think the answer is? What is the most foolish thing you've ever heard of? なんかね、最も馬鹿げたことってどんなことでしたか？なんか知ってます？ You're right, that is, okay? I had to change my mind. ないかなと思ってます。In America this week, there was a couple in Florida, and they were out collecting animals. 今週ね、アメリカのフロリダにいるカップルの人が動物を集めてたんですね。彼らの車を止めました。たくさんのヘビやね、カメが入ってたそうです。So the policeman asked the woman if they had any other animals he should know about. そして警察官がね、女性に何か他の動物まだ持ってますかって聞いたんですよ。And at that point, the woman reached into her pants
and she pulled out a 31 centimeter long alligator. そしてね、女性はなんとパンツの中に手を入れて31センチある長さのワニを取り出して警察官に見せたそうです。 Yeah, she showed it to the policeman, like you said. これパンツの中から出てきたそうですよ。 That is so stupid! まあなんてね、馬鹿げてるんでしょう I mean, ね。 who would put an alligator, see those teeth? Who would put an alligator into their pants? 誰がね、ワニを自分のパンツの中に入れるでしょうかね。 I think that this story should be put in the dictionary next to the word foolish. まあこんな話をね、辞書のバカっていう言葉の隣に書いておくべきで、そんな話ですよね。You know, sometimes dumb is just dumb. 時としてね、バカはただのバカです。 But sometimes foolish depends on the way you think about things. まあけれども時として愚かさと知恵はそれをどのように考えるかによってます。 It depends on your values. それはあなたの価値観によります。 Remember, people in Paul's day valued wealth, nobility, education, and beauty. 覚えてますか？パウロの時代、人々は富、気品、教育、そして美しさで評価をしていました。 So, the message of the cross seemed like foolishness to them. そう人々にとって十字架のメッセージっていうのはとっても愚かなことのようでした。 I mean, crosses, they were used to punish the poor, not the rich. 十字架は裕福な人じゃなくて貧しい人を罰するために使われていたんです。 A noble Roman citizen could not be punished with the cross. まあ、高貴なローマの市民をローマ法の下では貼り付けにすることはできませんでした。 Crosses were the punishment for the uneducated. 十字架は無学な人のための罰でした。 And crosses were not considered beautiful. They were considered ugly. そして十字架はきれいだ、美しいとは見なされませんでした。それは醜いものとされました。 If you wanted to bring, the good news of salvation to the world, the cross seems like just a foolish way to go. 世界中に救いの福音を述べ伝えようとするんであれば、十字架は馬鹿げた方法のように思われます。 But the central message of Christianity is that Jesus died on the cross for us. けれどもキリスト教の中心をなすメッセージはイエスが十字架の上で私たちのために死んだということなんです。 That makes Jesus look bad. まあそのことがイエスをとってもかっこ悪くしてますよね。 It makes him look like a criminal. まあ彼が犯罪者のように思われます。 And because he died in our place, it makes us look bad too. そして彼が私たちのために死んでくれてるんで、私たちも実は格好が悪く見えちゃうんです。 He died for me on a cross. 彼は十字架の上で私のために死んだんです。 That means I deserved the cross. それは十字架が私の報いだっていうことです。 I'm as bad as a criminal. 私は犯罪者と同じように悪いんです。 Let me help you to understand this. これを理解するのをお手伝いしましょう。Because it was so cool and the kids missed out on it last time, I decided to bring back the special sand. 先週子どもたちがちょっと見逃しているとっても面白いことがあるんで特別な砂持って帰ってきました。 So I want to imagine this time that the water is what most people considered to be foolish. この水が多くの人が愚かだと考えていることだと思ってください。 It's all those things like, putting alligators down your pants. これらのことはあなたのパンツにワニを入れているようなもんですね。 The water is the total opposite of wealth, education, beauty, nobility. It's the opposite of all of that. この水は富、気品、教育、美しさの全く反対を表しています。 Now, imagine that the sand is the Christian message. この砂がクリスチャンのメッセージだと思ってください。 This is the message of the cross. これが十字架のメッセージです。 So, it looks really foolish, doesn't it? 本当に愚かに見えますよね。
そう思いません？ I mean, the foolish water is all around it. 私が言いたいのは愚かな水がそれを全部取り巻いてるっていうことなんです。 Some of you kids, come on up here. まあ子供たちここに上がってきてください。 So 上がってきて。 you can stand up here. ステージの上 Okay, に now just take some of the sand. You're in the way though. Let everyone see what happens. So turn this way. Okay. So 砂を手に now 取っ pull て some of the sand out and put it こ there. こに置いてください。 Is it wet or dry? 砂乾いてますか？ It's dry. Someone else try it. Okay, you've had your fun. Next. 次 Quick. の子 Pull 次の子 some やって。 out. Pull it out quick. Quick. Pull it out. Put it は up 早 here. くやって早く Pull- 早く。 Okay, someone else try it. You've had ね your 他 fun. の子やってみてください。 Next. Next. 次の子。 Cool, huh? Is it wet or dry? 乾いてる。 Yeah. Okay. Is that fun? 面白い？ Yeah. Try it. Revan, go ahead, pull some out. Wet or dry? 乾いてますか？それとも濡れてる？ Wet? Revan, my friend, that is not wet. これ濡れてないでしょ？ So 濡れてる？ I think you need to play with some water when you get home. Ask your mom about it. Okay. 自分の手が多分濡れてる。 Did everyone get a chance? Okay, go sit down. そう、じゃあ終わったら戻って座ってくだ Go さ sit い。 down. You guys had your fun. Here, take this. All right. So until we become Christians, all we can see is the water. クリスチャンになるまでは私たちが見えるのは水だけなんです。 The cross seems foolish. 十字架は馬鹿げているように思えます。 But when we become Christians, things change. けれどもクリスチャンになると物事は変わります。 Paul says it this way: For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. パウロはこのように言ってます。十字架の言葉は滅びるに至る人々には愚かであっても、救いを受ける私たちには神の力です。 Paul also says that the cross shows that the wisdom of the world is actually foolish. パウロは十字架はこの世の知恵は実は愚かさを表しているとも言っています。 And he says that the wisdom of the world doesn't lead to knowledge of God. そしてこの世の知恵は神の知識にはつながらないとも言っています。 Paul doesn't mean that Christians shouldn't go to school. パウロはクリスチャンが学校に行くべきではないとは言っていません。 And he doesn't mean that Christians shouldn't study science. そして彼はクリスチャンが科学を学ぶべきではないとも言っていません。 Instead, Paul wants the Corinthians to remember the basics. その代わりにパウロは簡単な基本を覚えていることを望んでいるんです。 As Christians, we have different values than everyone else. クリスチャンとして私たちは他の人たちとは異なる価値観を持ってるんです。 Most want wealth, nobility, education, and beauty so that they can be successful, be admired by others, and just feel good about themselves. 多くの人は富、気品、教育、そして美しさを求め、成功して他の人から羨ましがられ、自分自身に満足してるんです。But Christians are different. けれどもクリスチャンはちょっと違います。 We embrace the cross. 私たちは十字架を受け入れています。 And that means death. そう、それが意味するものは死なんです。 When we become Christians, we die to ourselves. クリスチャンになったとき、私たちは自分自身に執着しなくなります。 We do not live for our own desires. 私たちは自分自身の欲望のためには生きていきません。 We live for God and His desires. 私たちは神、そして彼の願望のために生きていきます。 We have given up trying to get people to admire us and say we're valuable. 私たちは他の人たちが自分を称賛して私たちが価値があるということを諦めているんです。 Instead, we know that we're valuable because Jesus died for us. その代わりにイエスが自分のために死んでくれたから
価値があるということを知っています。 That's all we need. それが私たちに必要なことのすべてなんです。 Hey kids, what do you think about the paper that I hung up on the wall this week? 子供たちここに紙が貼ってあるんですけど、どう思います？ Do you like it? 好き？ You don't like it. Well, 嫌い？なんで？ it doesn't really look good, so I can understand why you might not like it. まああんまりね綺麗じゃないしかっこよくないですよね。You know, it's all crumpled up. そうくしゃくしゃになっちゃってますよね。And there's even a hole in it right here. あそこに穴も開いてますよね。Most people would say, Pastor Chris, you should take that paper down. まあ普通の人はみんなクリスそれ外した方がいいよって言うでしょう。It's very unattractive. とってもねあんまり良くないで、つまんないよって言います。But you know what? There's something very special about it. けれども特別な何かがあるんです。In fact, there's something mysterious なん about か it. 神秘的なものがありそうですよ。It contains, in fact, secret information. なんか秘密の情報が含まれています。Can we have the lights out? And I'm going to need a kid 電気消してください。 to help me out on this one. そう誰か手伝ってくれる子いますか？ Is there any kid who could help me out? Okay, Femi. フェミさん。 Bummer, huh? Okay, one more switch. もう一つ消して。 That's up top, up top. 上に上のスイッチです。sanmei. Hi. Okay, so go to the middle of the aisle with this special flashlight. And what I want you to do is to, from the middle of the aisle, shine this light on the piece of paper. Don't look into it. そう後ろのちょっと下がってね、そこか Back ら a little ライトでね、 Okay. 光を当ててください。そのライト見ちゃダメよ。特別な懐中電灯のようです。 Isn't that cool? Wisdom! 面白いでしょ。 Thank you. まあ知恵って書いてあるんですけど、 I love that thing. See, all along, the ugly paper had wisdom hidden in it, and you didn't even know it. そう汚い紙に見えたんですけどね、醜い紙に隠された知恵があったんです。 And that's just like the cross. これはね、まあ十字架のようなもんです。 It looks ugly. 見た目は醜いですよね。 It looks foolish. そう見た目は愚かです。 But there's wisdom in it. だけどそこには知恵があるんです。 So the cross teaches us a new way of thinking about wisdom and foolishness. 十字架は知恵と愚かさについての新しい考え方を教えてくれているんです。 But the cross also teaches us a new way of thinking about power and weakness. けれども十字架は力と弱さについても新しい考え方を教えてくれます。 So I'm going to need a couple of helpers. そうまたなんか何人か手伝ってくれる人が必要です。 Matthew, I'm going to use you. マフィーお願いします。 Come on up here. ここに上がってください。 And who else shall I use? Oh, no one's got the. Oh, look there. It's Luke. Come on up here. ル I'll ー let you do ク this. お願いします。 So this is the most dangerous experiment that I've ever done. Go ahead and put these 今 on. までで一番なんか There's 危ない実 nothing 験 that なん I've ですよ。 ever done up here that compares to the danger level of this experiment. Don't worry, Mom. It just has to do with who's wearing the boxing gloves. I'm going to let you wear this, ね、ボクシングのグローブつけて but もら you い may ま not す。 hit me, okay? 私は殴るんじゃないよ。 You don't hit anything, in fact, until I tell you, okay? 言うまでは何も殴っちゃダメですよ。 Okay. So you can stand in front of everyone, grin real big, and go like this. Okay. So now I want to kind of see what happens here. Stand 何 back が there, 起こる Luke. のかな。ちょっと見てみましょう。 What I want to have happen is, Matthew, I'm going to have you punch this piece of wood. マフィ Okay? ーにこの木をね殴ってもらいます。
ぶってもらうんです。いや Go ahead. そっちでやってください。ボクシンググローブじゃない方でやって。痛そう。 How did that feel, buddy? どう感じたでしょう。 Wonderful. Did it hurt? 痛いよ Yeah, ね。 it hurt, didn't it? 痛いでしょ。 Now, Luke, ルーク、 I'm gonna. I didn't even have to ask. You could hit it again. もう一回殴って。 How's it feel? どう感じる？ How's it feel? Good. It feels good. Good. Is there any problem? Does it hurt at all? 問題ある？ No. ないって。 You could punch the wood all day long, couldn't you? まあ一日中殴っててもいいですよ Go ね。 ahead, punch it a few more times. 何回か殴って。 Mom, this might be a good way to get out some extra energy. So clearly, the boxing gloves are strong. まあ明らかにね、 Right? ボクシンググローブはとっても強いです。 And clearly, Matthew's gloves are weak. そして明らかにね、マヒューの使ったグローブはとっても弱いです。 But let's try something else. まあじゃあ他のもの試してみましょうか。 Here, I've got a couple of pieces of paper. ここにね、 So, 紙があるんで、ここに Matthew, all I want you to do is I want you to write the word love on this piece of paper. マヒューにね、ここにラブっていう字を書いてもらいます。 That's good. All right. Now, Luke. ルークにもね、同じように書いてもらいます。 No. そのまんまでやるの、そのまんまで。 You're going to need both hands, buddy. I don't think. Okay, go ahead, give it a try. やってみて。お、上 It's 手。 doing better than I thought. 上手だね。 Yeah. Try it with. What I had in mind was you hold it like this. Go like that. 別の方法でやってみて。 Okay. そうそうそう。 Now それ do で it. それでやってみて。でも上手だね。 Yeah. Okay. So, thank you very much. どうもありがとうございます。 See, this is Matthew. マフィアが書いたのはこれですよね。 This is Luke. He did much better than I did when I tried it. ルーク、まあ私が思ってたよりとてもよく書けてるんですけど、 Thank you very much. You guys have been awesome. Yes, thank you. So, you can't really read it very well when you have the boxing gloves on. まあボクシンググローブを使って書いたときは、あんまりよくは書けてませんよね。 The message of the cross is weakness. Weak Jesus killed by the strong Romans. 十字架のメッセージは弱さです。弱いイエスが強いローマ人に殺されたっていう弱さなんです。 The Jews had hoped for a strong warrior Messiah. ユダヤ人は強い戦士の救い主を望んでいました。 They wanted a Messiah who could defeat the Romans and set them free. 彼らはローマ人を打ち負かして彼らを自由にしてくれる救い主を必要としていました。 The Romans, they didn't respect weakness. They only respected strength. ローマ人は弱さなんて全く尊重してません。バカにしていました。そして強さだけを尊重していたんです。 But Jesus did not come wearing boxing gloves. けれどもイエスはボクシンググローブはつけていませんでした。 He didn't come as a warrior. 彼は戦士として来たんではありません。 He came in weakness. 彼は弱さをまとって来ていたんです。 And the cross symbolizes both foolishness and weakness. そして十字架は愚かさと弱さを共に象徴しています。 Jesus could not stop the Romans from killing him. イエスはローマ人が彼を殺すことを止めることはできませんでした。 But somehow there is strength in the weakness of the cross. けれどもどういうわけか十字架の弱さの中に強さがあるんです。 Look again at verse 25. 25節をもう一回見てみましょう。 For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and the weakness of God is stronger than human strength.
なぜなら神の愚かさは人よりも賢く、神の弱さは人よりも強いからです。See, the cross looks weak. 十字架は弱いように見えるんです。But remember, only Matthew, with his weak gloves, was able to clearly write love. けれどもマヒューだけは弱いグローブで愛と明確に書くことをできたのを思い出してください。And this is really the strength of the cross. そしてこれが十字架の強さの、 Only in weakness and only in dying for us could Jesus reveal his love to the world. 弱さのうちに、そして私たちのために死んだことのみがイエスの愛をこの世界に明らかにしました。 Only through weakness, only through the cross do we have access to salvation and real life. 弱さのうちに十字架を通してのみ私たちを救いと本当の生に導いています。 There's a little something more here. けれどもこれ他に何かがあるんです。 When the Corinthians heard the word strength, they would have thought of wealth. コリントの人々が強さという言葉を聞いたとき、彼らは富について考えたかもしれません。 But they would have thought especially of the social power that came with having money. 彼らはお金を持っていることでできる社会的な力を考えたのかもしれません。 So Paul reminds them that real power that brings life has come through weakness. そこでパウロは生をもたらす本当の力は強さを通してくることを彼らに思い出させています。 The values of Christians are different. クリスチャンの価値観は異なっています。 We don't pursue things like wealth, nobility, education, and beauty so that we can use them to get our way. 私たちが思い通りにできるように富、気品、教育、そして美しさを使うためにそれらを追い求めません。 Instead, Christianity is all about wise foolishness and powerful weakness. その代わりキリスト教は賢い愚かさと力強い弱さが全てなんです。 And every time we see the cross, we remember that our value as human beings is not based on wealth, nobility, education, and beauty. そして十字架を見るたびに人間としての価値は富、気品、教育、そして美しさではないということを思い出します。 Our value is based on the fact that in weakness, without boxing gloves, Jesus has clearly written his love on our hearts. 私たちの価値はボクシンググローブをつけることなく、イエスが私たちの心に愛を書いたという弱さの中にあるんです。 So these verses make us as Christians remember the basics. これらの説はクリスチャンとしての私たちに基本を思い出させます。 We as Christians think differently than everyone else. 私たちはクリスチャンとして他の人たちとは異なる考えをしています。 We as Christians live by different values. 私たちはクリスチャンとして異なる価値観で生きています。 And those values are cross-shaped values. そしてそれらの価値観は十字架の形の価値観なんです。 We know this. 私たちこれ知ってます。 But we, like the Corinthians, we tend to forget. だけど私たちもコリントの人たちと同じように忘れがちです。 So remember that your value doesn't come from your wealth, nobility, education, beauty, or lack of those things. あなたの価値はあなたの富、気品、教育、そして美しさ、またはこれらがないということによってもたらされるものではありません。 You have value because Jesus loves you and died for you. あなたには価値があるんです。それはイエスがあなたを愛し、あなたのために死んでくれたんです。 Remember this. これを覚えておいてください。 Live by the values of the cross. 十字架の価値観で生きていくんです。 Maybe you haven't experienced the love revealed in the cross yet. 十字架によって表された愛を未だ経験していないかもしれません。 If you want to have that experience today, talk to me or one of the deacons about becoming a Christian. 今日それを経験したいというのであれば、私が教会の役員にクリスチャンになることをお話しください。We would love to explain more and pray with you. よく説明して一緒にお祈りさせていただきます。 Could the worship team please return?